Eğer Allah mutlak kudret sahibi ise kötülükleri neden engellemiyor? Eğer Allah mutlak iyi ise insanların ve diğer canlıların çektiği acılara neden izin veriyor? Dünyadaki savaşlar, hastalıklar, depremler, adaletsizlikler ve masumların yaşadığı acılar Allah'ın varlığına karşı bir delil sayılabilir mi? İnsanlık düşünce tarihinin en eski ve en sarsıcı sorularından biri olan kötülük problemi, Altay Cem Meriç'in bu kısa fakat yoğun çalışmasının merkezinde yer alıyor. Ancak yazarın amacı dünyadaki bütün acıların nedenini açıklamak değildir. Kitap daha temel bir sorunun peşine düşer. Kötülüğün varlığından hareketle Allah'ın olmadığı sonucuna gerçekten ulaşılabilir mi? Altay Cem Meriç, tartışmaya doğrudan cevap vermek yerine önce kullanılan kavramları sorgular. Çünkü yazara göre kötülük problemi etrafındaki tartışmaların büyük bir kısmı tarafların aynı kelimeleri kullanırken farklı şeyler anlamasından doğmaktadır. Kötülük nedir? İyilik nedir? Tanrı derken nasıl bir varlıktan söz edilmektedir? Bir şeyi ispatlamak ne anlama gelir? Bu kavramlar belirlenmeden kurulan her hüküm sağlam bir düşünceden çok bir kelime kalabalığına dönüşebilir. Kitabın en önemli iddialarından biri, kötülüğün varlığıyla Allah'ın yokluğu arasında zorunlu bir bağ bulunmadığıdır. Dünyada kötülük bulunduğunu söylemek, en fazla Tanrı'nın bazı sıfatları hakkında bir tartışma başlatabilir. Fakat buradan doğrudan öyleyse Tanrı yoktur sonucuna geçmek, yazarın ifadesiyle gerekçelendirilmemiş bir sıçramadır. Çünkü bir varlığın kötü, güçsüz veya ilgisiz olduğunu iddia etmekle, o varlığın hiç olmadığını iddia etmek aynı şey değildir. Yazar bu noktada tartışmanın önemli bir zaafını gösterir. Kötülük problemini savunan kişi çoğu zaman önce kendi zihninde insan gibi düşünen, insan gibi duygulanan ve insanın ahlak ölçüleriyle yargılanabilecek bir tanrı tasavvuru kurar. Ardından kendi kurduğu bu tasavvuru reddeder. Böylece reddedilen şey Allah'ın kendisi değil, insan zihninin oluşturduğu antropomorfik yani insan biçimli bir tanrı anlayışıdır. Kitabın ikinci önemli sorgulaması, acı eşittir kötülük kabulüne yöneliktir. Her acı gerçekten kötü müdür? Bir çocuğun sobaya dokunduğunda hissettiği acı, onu daha büyük bir zarardan koruyabilir. Bir hastalığın verdiği ağrı, insanın doktora gitmesini ve erken teşhis almasını sağlayabilir. Doğum sancısı acı vericidir. Fakat ortaya çıkardığı sonuç bütünüyle kötü kabul edilmez. Bu örnekler acının tek başına ve bütün bağlamlardan koparılarak değerlendirilemeyeceğini gösterir. Acının anlamı sonucuna, zamanına, amacına ve meydana geldiği şartlara göre değişebilir. Bugün kötü görünen bir tecrübe, ileride daha büyük bir iyiliğin ortaya çıkmasına neden olabilir. Bir kişiye acı veren bir olay, başka insanlar için koruyucu veya faydalı bir sonuç doğurabilir. Dolayısıyla yalnızca acının varlığından hareketle bütün varlık düzeni hakkında hüküm vermek kolay değildir. Eserin dikkat çekici bölümlerinden biri de özgür irade tartışmasıdır. Allah bütün kötülüklere anında müdahale etseydi, insan iradesinden geriye ne kalırdı? İnsan yalnızca cinayet, savaş veya işkence gibi büyük kötülüklerden ibaret değildir. Yalan söylemek, küçümsemek, gıybet etmek, haksızlık yapmak ve kötü düşünmek de ahlaki kötülüğün parçalarıdır. Allah'ın bütün kötülükleri engellemesi beklendiğinde yalnızca insanın fiillerine değil, düşüncelerine ve tercihlerine de sürekli müdahale edilmesi gerekir. Böyle bir dünyada insanın gerçek anlamda bir tercihinden, ahlaki sorumluluğundan veya özgür iradesinden söz edilemez. Kötülüğün tamamen ortadan kaldırılmasını istemek, farkında olmadan iradeli insanın da ortadan kaldırılmasını istemek anlamına gelebilir. Yazar bu düşünceyi daha ileri götürür. Birden fazla iradeli varlığın bulunduğu bir dünyada, onların isteklerinin her zaman birbiriyle uyumlu olması mümkün değildir.
Bir insanın isteğinin gerçekleşmesi, başka bir insanın istemediği bir sonucun ortaya çıkmasına yol açabilir. O halde hem herkesin özgür olduğu hem de hiç kimsenin hiçbir acı yaşamadığı bir dünya talebi kendi içinde çelişkili olabilir. Kitapta sorgulanan bir başka yaygın düşünce de Allah daha iyi bir dünya yaratabilirdi iddiasıdır. İnsan gerçekten bundan daha iyi bir dünya tasarlayabilir mi? Örneğin depremlerin bulunmadığı bir dünya düşünmek ilk bakışta kolay görünür. Fakat deprem diğer bütün fizik kurallarından bağımsız ve tek başına duran bir olay değildir. Maddenin, hareketin, basıncın, yeryüzü şekillerinin ve doğadaki sayısız ilişkinin parçasıdır. Depremi dünyadan çıkarmak yalnızca tek bir olayı silmek değil, bütün fizik düzenini yeniden kurmak anlamına gelebilir. İnsanlık, içinde yaşadığı evrenin bütün nedensellik ağını henüz çözememişken, bütünüyle farklı ve daha iyi bir evrenin bütün kurallarını tasarladığını nasıl iddia edebilir? Yazarın cevabı açıktır. İnsan çoğu zaman yeni bir evren tasarlamaz. Yalnızca mevcut evrende hoşlanmadığı bir parçayı çıkarır ve geri kalan her şeyin aynı şekilde devam edeceğini varsayar. Fakat bütünün içinden bir parçayı çekip çıkarmak, bütün ilişkiler ağını değiştirmeden mümkün olmayabilir. Benzer bir eleştiri, amaçsız kötülük kavramına da yöneltilir. Bir olayın amaçsız olduğunu söyleyebilmek için, o olayın bütün nedenlerini ve bütün sonuçlarını bilmek gerekir. İnsan, dünyadaki nedensellik ağının tamamını kuşatamadığına göre, herhangi bir acının kesinlikle hiçbir amacı bulunmadığını nasıl bilebilir? Ben bu olayın amacını göremiyorum demekle, bu olayın hiçbir amacı yoktur demek aynı şey değildir. İlki, insan bilgisinin sınırlılığını ifade eder. İkincisi ise bütün varlık düzenini kuşatan mutlak bir bilgi iddiasıdır. Bu bakımdan kitap yalnızca kötülük problemini değil, insanın kendi bilgisinin sınırlarını da tartışır. Eserin altında sürekli hissedilen temel düşünce şudur: İnsan görebildiği küçük bir parçadan hareketle bütün varlık düzeni hakkında kesin hüküm vermemelidir. Altay Cem Meriç'in eseri içeriği kadar diliyle de dikkat çeker. Yazar akademik ve mesafeli bir anlatım yerine doğrudan, tartışmacı ve zaman zaman sert bir üslup kullanır. Günlük hayattan örnekler, ironik benzetmeler ve keskin sorular sayesinde soyut felsefi meseleler daha anlaşılır hale gelir. Kötülük problemi okuyucuya yalnızca belirli cevaplar sunan bir eser değildir. Aynı zamanda kullandığımız kavramları sorgulamaya, duygularımızla düşüncelerimizi birbirinden ayırmaya ve insan bilgisinin sınırlarını fark etmeye davet eder. Dünyadaki kötülükler gerçekten Allah'ın yokluğunu mu gösterir, yoksa insanın bütün resmi görmeden bütün hakkında hüküm vermeye ne kadar yatkın olduğunu mu? Bu sorunun cevabını kitabın sayfalarında aramak artık size kalıyor. Bir sonraki videomuzda düşünce dünyamıza farklı bir kapı açan başka bir eserle yeniden buluşacağız. Yeni kitap değerlendirmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir kitabın dünyasında buluşmak üzere, hoşça kalın.